ৰাইজ সেৱা জনাইছোঁ। মই ভুল কৰিছোঁ। Hey guys, welcome to my N Dipon YouTube channel. Ora guys, silok video sé roasting video man, silok video sé eneke dhamaka ene, eneke dhamaka ene. Guys, ngowe au kinsumang. Kapé dhamaka eson. Ora guys, video dém besiko luman lusanna dumapé video dok majot bopé gíya pola bo. De guys. ক্ষমা কৰিব। এনে ভুল আগলৈ নকৰোঁ। Guys, nolu médupé, dislike do kapé légang Dipon lengkan na. Are, ngo ma, ngo video do edit sutak photo do. Odokké, ida agom sém kindam légapé video skip mapé, ago dolopé kala dutoka. De guys. ৰাইজ সেৱা জনাইছোঁ। মই ভুল কৰিছোঁ। এতিয়া ক্ষমা কৰিব। এনে ভুল আগলৈ নকৰোঁ। হয়, এইদৰে ক্ষমা খুজিলে এজন কিশোৰে। Ei kowa, nolu dagamala, nokko milai banamna. Suila dumal ngo, domam kato, samgang domam kato. Kintu bon, senang okti dena, power dena. Kintu bon, édém pédém mai biladang de. Nolu dagama longko ngom phone gela. Nokko milada namna. Guys, ngo kapé léga roast panam bikan ami mulo. Bí ami ké sékkai ké Instagram do geyang gela sékkai kone video kai mulo. Odo aima aima ko comment ém bibida. Katok susin ilu nolu. Screen no dekhwai bidung katok guys, screen sa. Are je missa je. Édémpé aima ko comment ém bibida. Édém ngom phone gela, bím kangkini sa pom nang lu irka budak do, ngom aima aima ko gali ém bito. Nokko miladan ki koribo pare émna. Sé news live so lenmanam dok, bihoi démpak, ngayo kinkudana kinda. Séko itan, séko iman, kapé ipanam pikan. De guys, bí sé kapé do minam pé bí news live lenpanam pikan, édém ngayo ba kinkudana kinda. Édok jogajog la dungai ngo. Kintu bon guys, bím tallang ko dém. Bí ganna pong suba phone na lupo sudak. Bí ganna pong kumna pong kumtum na dung. Ngokkom sini bima. Kintu bon guys, bí nyame ko bík jibon dém kapil borot benam nokkom sini bima. Kintu ngom mala kono phone gele enekua aima lutone. Édém bilang sé video sém ako viral dung. Kintu bon guys, édém bilang viral bidung. Bíkké min buddun tani kou kama ongkar. Ngo si nohoi aimam sékaiyém galiyém bidak. Kintu sékai ké private la dune bostu ngo public mo pomna ketiyao nibisaro. Kintu bon, burbok. That. Kuloi kune asa, nom kuloi kune ampana mon mani yonna. উল্লেখ্য যে লখিমপুৰ জিলাৰ নাৰায়ণপুৰৰ বৰবিল গাঁৱৰ যুৱকগৰাকীয়ে যোৱা 6 জুনত ইউটিউবত এগৰাকী যুৱতীৰ এটা ভিডিঅ' আপলোড কৰিছিল। কম সময়ৰ ভিতৰতে ভাইৰেল হৈ পৰা ভিডিঅ'টো মোবাইলে মোবাইলে বিয়পি পৰাত মিচিং জনজাতীয় সংগঠন TMPK বিষয়টোত প্ৰত্যক্ষ কৰি যুৱকজনক গৰ্হিত কাৰ্যৰ বাবে সকীয়নি প্ৰদান কৰে। পিছত যুৱকজনে নিজৰ ভুল বুজিব পাৰি ভিডিঅ' ডিলিট কৰাৰ লগতে ৰাজহুৱাকৈ ক্ষমা প্ৰাৰ্থনাৰে ভৱিষ্যতে এনে ভুল নকৰো বুলি স্বীকাৰোক্তি দিছে। Ngo réngam kumpa sudung, ngo Narayanpur Borbil dolu rokké. Ngo silo Yeru Bongkasana ludung, ngo Amin Raja Pegu, ngo 6 tarik dok konéng akolokém video ngém WhatsApp group lo upload to. Ainé aiman video upload to, ngo sukkulokké pesuranna dusrung, édémpin agerém germabong. Ngom aidok bapé melot gilosém aidok bapé ngomok. Ngo réngam kumpa sudung, ngo Narayanpur Borbil dolu rokké. Ngo. Kowa. Nok babu kala nok kala gapa ngokkom sini mangai longku kolokké. Kintu bon. Kapé légang imangajin nok anna bulum tatpolangku. Kapé légang supak lopo viral mangajin nok video ko. Tatpolangku no anna bulum. Dei, odokké ngom phone gekula agom lulangku. Kintu bon, okkom sini lamang amna sékom sini agom luyok. Appun appun milada. Ilamang amna agom dém luyok. Dei, sékai ké private bostu ngo viral pamnam dé, nokké aiman doying, aiman maning amna mépak sulang dé. Kintu bon. Oke guys, séng abo video dé, kalík sukaman talík sukaman lo, like, comment, share panam mitpanyok. Odokké sékai ngok channel anupé gíya dumulo, subscribe button dém dobai panam mitpanyok. Karon kapé émyémulo, lígné gonti odémpé, tijel lígla gílangkung. Odo, sémupé, ainé ainé video, sé dipabo, boma bila ragu panuluk kodok. De guys, hi bye Mising réngam.